Театр у нацийы культурӕйы артдзӕст, уымӕн ӕмӕ сценӕйыл актеры аивадон арӕхстдзинады руаджы ирдӕй ӕвдыст ӕрцӕуынц, куыд нырыккон, афтӕ ивгъуыд цардӕй ист алыгъуызон эпизодтӕ. Уыдон адӕймаджы зӕрдӕмӕ бахъарынц ӕмӕ дзы ныууадзынц ирд тӕлмӕнтӕ. Спектаклы цы актертӕ фӕхъазынц, уыдон ӕнтыстыл сӕ курдиатыл фӕцин кӕнынц театруарзджытӕ. Нӕ абоны алӕвӕрды уазӕг дӕр у драмтеатры актертӕй сӕ иу Хуыгаты Альбинӕ. Фокстротка, Уӕлдай нӕу, чи, кӕд ӕмӕ йӕ кӕм ссардзӕни, Райгуырдтӕн Чъребайы, ам хъомыл кодтон. Скъоламӕ дӕр ардӕм базыдтӕн, иуӕндӕсӕм астӕуккаг скъола каст фӕдӕн. Мӕ ныййарджытӕ сты Хуыгаты Хаджумар ӕмӕ Тасойты Иринӕ. Мӕ фыд ссард сӕрӕнбонты 16 аздзыдӕй фӕстӕмӕ куыста ансамбль «Симд-ы». У Цӕгат Ирыстоны сгуыхт артист. Уӕд уыцы рӕстӕджы-иу Симдӕн алы къуырисӕр дӕр уыди концерт. Мӕ-иу сын уыди ног программӕ алы къуыри дӕр, алы къуырисӕр дӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ мад-иу нӕ кодта концертмӕ. Мӕ-иу кастыстӕм, нӕ фыд куыд кафтис, уымӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг сӕрыстыр уыдыстӕм нӕ фыдӕй. Тынг ӕгъдауджын нӕлгоймаг уыди мӕ фыд, тынг уӕздан. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн, аивад дӕр уый тыххӕй уарзтон. Ӕвӕццӕгӕн нӕ, фӕлӕ афтӕ у мӕ фыды тыххӕй. Мӕ уӕд гыццыл уыдтӕн мӕ ӕвиос сӕмбӕрстон, цӕмӕй афтӕ сӕрыстыр уыдаин, фӕлӕ мӕ мӕ фыд мӕнӕй тынг сӕрыстыр кӕй уыди, зонын. Мӕ мад дӕр Тасойты Ирӕ ӕвзонгӕй кафгӕ кодта. Кафыдысты мӕ мӕ фыдимӕ дӕр зонгӕ уыдысты. Мӕ мад фыд аивад хорз уыд, сывӕллӕттӕ дӕр дӕсхомӕ фӕуой. Ис мын хо, ис мын ӕфсымӕр, уыдон мӕ хистӕртӕ сты. Фӕлӕ уыдон аивадмӕ ницы бар дарынц. Хӕзарӕй дам сывӕллӕттӕй дам никуы дам фаг у. Сывӕллӕтты рӕвдауӕн дунейы куы рбастӕн хӕдзармӕ, уӕд-иу тренажер ӕрывӕрдтон чиныг, сфӕнды чиныг дӕр-иу райстон. Мӕ разӕй ӕрывӕрдтон ӕмӕ-иу райдыдтон сӕгъдын тренажер. Тынг мӕ тынг уарзтон музыкӕ, цӕмӕдӕр гӕсгӕ не зонын. Уым ивӕтджын ахуыргӕнӕг федтон зарыдыстӕм, утренниктӕм-иу сӕттӕ кодтам куыддӕртӕ, ӕмӕ-иу рабадтӕн, ӕмӕ-иу сагътон, мӕхицӕн-иу зарыдтӕн. Стӕй афтӕ цъусгай-цъусгай хӕрдгӕй мын аивадмӕ уарзт. Мӕ фӕлӕ стӕй скъола куы фӕдӕн, уӕд мӕ тынг фӕндыдис географион факультетмӕ бассӕуын. Мӕ мӕ уый размӕ тӕччӕгӕн уый та райдайӕн къласты уыдис. Уӕд та мӕ тынг фӕндыди зарӕггӕнӕг суӕвын. Уӕд та истытӕ систон идӕйы тренажы разӕй. Исты логтӕ, исты мӕ гъӕудунӕй зарудтӕн, мӕ мады жабыртӕ-иу скодтон, иу къаблук дӕр ын нал уагътон, иу дӕр сӕ ныссастон. Иу слӕудтӕн, иу микрофонимӕ ма иу зарудтӕн. Мӕ ма гыццылӕй уарзтон тынг даргъ хъуынтӕ. Мӕ иу къосетотӕ сыхӕлдтон. Мӕ иу сын сӕ лентотӕ раластон, мӕ иу сӕ мӕ сӕрыл скодтон. Хӕус лентотӕ мӕ сӕрыл, мӕ мады къаблуктӕ, мӕ къухы микрофон, мӕ иу кӕсӕны раз зарудтӕн мӕ кафыдтӕн. Кӕд Альбина скъолай ахурмӕ уӕд ӕвзыгъд ӕмӕ цӕвиттойнаг, уӕддӕр рӕгмӕ скъуыддзаг кодта йӕ ахуыр, кӕм адарддӕр кӕндзӕнис, уый. Професси равзарыны хъуыддагӕй ӕвзонг чызгӕн йӕ мад бахынцыдта, зӕгъгӕ, дӕ фыд аивад архайы, ӕмӕ ды дӕр райс актеры дӕсныйад, ӕмӕ уый фӕстӕ куыстдӕр ссардзынӕ. Скъола куы фӕдӕн каст, уӕд тынг уарзтон кафын. Уымӕн ӕмӕ мӕ фыд дӕр уыцы хохыл фӕкуыста сау цӕрӕнбонты ӕмӕ мӕ тынг фӕндыди цинмӕ босӕн, фӕлӕ куыддӕр афтӕ рауадис мӕ нӕ босыдтӕн уырдӕм. Фӕлӕ шы азфӕдӕн скъола каст куы нӕ университеты бакодтой актеры дӕсныйады факультет. Ӕмӕ мӕ мӕ мад уырдӕм сразӕнгард кодта, басудзагӕ, басудӕм, басудӕм. Мӕнӕн мӕ хъуыды дӕр нӕ уыди цахӕмстӕр. Мӕ басыдтӕн, бахудтӕн. Ӕхсӕзаджы фӕхур кодтон. Ирма фӕсрон байдӕн мӕ мад хынджылӕгӕй дӕр дам сыбон барвыстон. Фӕлӕ ма байрӕджы. Мӕ мад мын спектакльтӕм тынг арӕх фӕсса мӕ хуймӕ. Иу спектакль вӕймофтӕ чани спектакль дӕсхуттытӕ дӕр федтам адам. Шаскундо мо фӕхъӕсын войдо шан фӕлӕ мадом ма фӕлды мадом сарасым хомазан шума мочи да. Тынг райгонд вӕйм войдо сӕрыстыр ма у кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕни тыххӕй бузныг. Шыдӕн уый мӕ мады фарсы кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, имӕ куы нӕ рбарвыстой, уӕд ӕвӕццӕгӕн ӕндӕр профессийы равзӕрстой. Фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн куыд фӕзӕгъы, чи ма мын дохтӕ уыдис, мӕ мӕ мад уыцы рдӕм ӕрвыста ӕмӕ уым бацыдтӕн. Ахуыр куы фӕдӕн театралон факультет, уӕд уый сразбасыдтӕн нӕхи музыкалон училищемӕ вокалон отделениемӕ. Цыппар азы фӕцахуыр кодтон. Стӕй дыууӕ азы рацыдис. Ӕви иу азы дыууӕ нал хъуыды кӕнын, ӕмӕ та нӕуӕгӕй бацыдтӕн ахуырмӕ музыкалон училищемӕ хоро-дирижерский отделениемӕ. Стӕй ма стӕй куыддӕр фӕдӕн уыцы отделени, афтӕ та бацыдтӕн хореографон отделенимӕ. Ӕмӕ хоры-дирижерон отделени куы фӕдӕн, уӕд уый фӕстӕ бацыдтӕн музыкалон училищейы хорисмӕ уырдӕм кусынмӕ. Тынг хорз ын зарын. Зӕгъджын амонд уыдис, соджы хъӕлӕс ис, фӕлӕ афтӕ гыццыл нӕ ис. Мӕ зарын у. Афтӕ ма зарын нӕ зарын. Константин мӕ Еленӕйы номыл зжорис уын зарын. Ныр 15 азы та зарын зарын. Астӕуккаг скъола каст фӕуыны фӕстӕ бирӕ ӕвзонг чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕ сфӕнд кодтой актеры дӕсныйад райсын. Альбина дӕр фӕлварӕнтӕ радта ӕнтысгӕ ӕмӕ ссис студенты номы хицау. Университеты ахуыр кӕнын куы райдыдтам, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг бирӕ уыдыстӕм, дыууӕ ӕмӕ ссӕдзӕй уыдыстӕм хивӕд. Фӕлӕ ӕцӕгӕн уыцы профессион кӕмӕн мӕ зынджы у тынг нӕ ахуыр кӕнын, тынг зынджы у ахуыр кӕнын. Меччанол чи нӕ фӕрӕзта, райсом фарастӕй изӕры авд сахаттӕм фыццаг дыууӕртӕ курсовтӕ уыдыстӕм. Меччанол кӕй бон нӕ уыди, мӕ бирӕтӕ ныууагътой сӕ ахуыры. Ӕмӕ ма куы фестӕм нӕ ахуыр, уӕд ма баззадыстӕм дыууӕ ӕмӕ ссӕдз адӕймаг уыдыстӕм ӕмӕ баззадыстӕм авд адӕймагӕй, ӕндӕр нал уыдыстӕм. Тынг хъӕлдзӕг Джудинӕйы кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, куы ахуыр кодтам, уӕд. Тынг хъӕлдзӕг фӕсивӕд уыдыстӕм. Ахуыргӕнджытӕ уыдысты нӕ сценӕйы мастертӕ Гугкаты Эвелина, адӕмон артисткӕ, Харебаты Федыр, адӕмон артист, Дзуццаты Тамерлан, винен уыдис нӕ, нӕ курсы хистӕр уыдис уый. Ӕмӕ Чабиты Ростик мӕрдты рухсагуат. Тынг фӕлмӕн адӕймаг уыдис. Шы сӕ бон уыдис, шы сӕ бон нӕ уыдис, уыдонӕй алцыдӕр нын тынг бирӕ нывӕдтой. Мӕ Ирын нӕ курс кӕд истыстӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы ахуыргӕнджыты фӕрсыстӕм, сраудыстӕм ӕви афтӕ дӕр мын актеры дӕсныйадӕй уыдис Чилӕхсаты Эдуард Астӕккӕ нӕ театры режиссерӕй кусы. Тынг бирӕ нын радта уый дӕр, тынг бирӕ зонынад нын радта. Сценӕйыл змӕлдӕй нын уыдис Харебаты Жан-Жак, уымӕн дӕр стыр бузныг. Сценӕйыл ныхасӕй ма нын уыди Зӕгъойты Руслан. Куысты сӕргъ бирӕ азты чи лӕууы, хорз фӕлтӕрддзинад кӕмӕ ис, уый ӕнцондӕрӕй рахаты кӕстӕры ӕвзыгъддзинӕдтӕ. Альбинӕйы сфӕлдыстадон ӕвзыгъддзинӕдтӕ лектортӕ рахатыдысты раджы. Уый куыд ахуыргӕнджытӕн, афтӕ Альбинӕйӕн дӕр уыд ахъаз, ӕмӕ йӕ тырнындзинад ахуырмӕ кодта фылдӕр. Кусынмӕ куы рбастыстӕм, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иу кӕстӕр ма хуыдыстӕм, уӕд. Нӕ разӕй ма фесты, Мӕскуыйы чи фесты, нӕуӕз сыппӕрӕм азы фестӕм Мӕскуыйы, ма мах та фестӕм 2000 дыккӕгӕм азы фестӕм мах та университет. Мӕ иу кӕстӕр фӕлтӕр ма хуыдыстӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг дзӕбӕх ахаст нӕм уыдис, ӕххуыс нын кодтой, куы-иу тыхстыстӕм, цыдӕр нын куы нӕ уыдис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ форсмӕ иуыл балӕууыдысты. Мӕ сын уый тыххӕй уӕлдай бузныг. Уӕлдай бузныг хемӕ йӕхи адӕймаг йӕхи никуы хатыдис, афтӕ мӕнӕ мӕм иу зӕрсастӕй ракасти кӕнӕ мӕнӕ исчидӕр кӕнӕ нӕ, нӕ джодис ахӕм стӕр. Чи? Чичибе чи? Нӕ сыхӕгты уасӕг мын баныфсывӕрдта къама балхӕнынӕн, фӕлӕ мӕ фӕсайдта цъаммар. Кӕд Тёмчи, кӕд ӕз дӕр, змӕсты дӕн, ацыдтӕн, ме ртӕ балхӕдтон. Ӕмӕ цы кӕны, ныр кӕсджытӕ мӕ Альбина сыххӕст кодта тынг бирӕ рольтӕ, фӕлӕ йын абонмӕ се ппӕты ахсджиагдӕр у спектакль Авджын сырддон. Уымӕн ӕмӕ спектаклы йӕ саразгӕ фӕлгонцимӕ разынд ӕмхуызон ӕмӕ ӕмуд. Иу у сӕ цӕстӕнгас цардмӕ. Цуцаты Тамерлан вӕрдта спектакль, дипломон спектакль. Ӕртыккаг курсы уыдыстӕм ӕд. Ӕмӕ нын вӕрдта спектакль Авджын сырддон Теннесси Уильямсӕн. Уый ӕвӕццӕгӕн уымӕй зӕгъын мӕ фыццаг роли тыххӕй ма ууыл куыстон ӕппӕты сӕрӕй сӕрӕй кӕронмӕ. Мӕ мӕ уарзон рольтӕй иу тынг ӕй уарзын. Лаурӕйы хъазыдтӕн, бинонтӕ уыдысты мад-фырт, мад-фыртмӕ чызг, намусӕн иуазӕг сты ӕрбацыдис ыппарӕджы уыдысты. Ӕмӕ тынг ӕй уарзтон нӕ сыппор дӕр спектаклы. Хъыгагӕн, стӕй театр басыгъдис. Тамерланы ма фӕндыдис ӕмӕ нӕуӕгӕй сараза уыцы спектакль, фӕлӕ мын куыддӕр сӕмӕдӕр гӕсгӕ ног рауадис уыцы стыр. Фӕлӕ дӕр нӕ зӕрдӕты баззадис, уӕддӕр нӕ фыццаг рольтӕ уыцы спектаклы райстам. Ӕмӕ нын тынг адджын у, уӕлдайдӕр мӕнӕн мӕм афтӕ кӕсы, мӕм уыцы фӕлгонцӕй уыцы персонаж чи уыдис, уымӕ ввахс, тынг ввахс мӕм уыдис мӕ характермӕ гӕсгӕ. Ӕвӕццӕгӕн, уымӕ гӕсгӕ уыдис уарзондӕр. Мӕ тынг дзӕбӕх нымӕсыд уыцы спектакль. Стӕй уый фӕстӕ Мӕскуымӕ дӕр раластон фестивалмӕ, студентон фестиваль уыди. Мӕскуыйы мӕнӕ там йӕ кодта уырдӕм. Ныццыдыстӕм, нӕхиджы тынг дзӕбӕх равдыстам, тынг сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис адӕмӕн, ГИТИС-ы ӕвдыстам. Тынг сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис адӕмӕн. Плиты Жаннӕ дӕр нӕм ӕрбацыдис, композитор чи у. Фӕарфӕтӕ нын кодта, фӕбузныгтӕ нын кодта. Фӕкуыдта спектаклы рӕстӕджы. Тынг дзӕбӕх райстой адӕм дӕр. Мӕнӕ Ирын дӕр ма фӕзын уыдон чам нӕхи театры кусджытӕ сыджӕх спектакль уыди. Цы, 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 цы зӕгъыс? Йӕ диссаджы рӕсугъд хъӕлӕс уыд. Хъуыды ма кӕнын. Кӕд фехъуыстай, ӕз, ӕз, ӕз куыд зарын, уый? Их дымгӕ, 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 сӕдӕ фӕндӕгтыл мӕ хъӕуы цӕуын. Ӕз ма уарзонмӕ фӕтӕхын, ысхъӕбыстӕ йын фӕкӕнын. Дардмӕ куы уа, дард уӕддӕр. Их дымгӕ, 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 сӕдӕ фӕндӕгтыл мӕ хъӕуы. Куыст куы уарзай, дӕхиуыл куы нӕ атигъ кӕнай, ӕнгомӕн куы лӕууай, уӕд тагъд атайынц йӕ зындзинӕдтӕ ӕмӕ адӕймаг феххӕст кӕны зӕрдиагӕй ӕхцондзинад исгӕ. Альбина цы ролтӕ феххӕст кӕны, уыдон вӕййынц алыгъуызон. Се ппӕт нӕ вӕййынц ӕнцон ӕххӕстгӕнӕн, бирӕ дзы фӕдомынц стыр фӕлтӕрддзинад ӕмӕ арӕхстдзинад ӕмӕ сыл Альбина фӕкусы алыварсонӕй. Зӕй афтӕ ӕмбарын. Мӕ ӕрмӕст ӕз нӕ, фӕлӕ актерӕн йӕ куыст у афтӕ ӕмӕ дын цы-фӕнды роль куы радтой, ӕдӕджыгӕн хъуамӕ райсой ӕмӕ бакусой тыххӕй дӕ куыст уый у. Фӕлӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, вӕййы ахӕм рольтӕ ӕмӕ зӕрдӕ афтӕ тынг ноисын байдау, нӕ дӕ фӕнды дӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕсти куыддӕр сдӕр, фӕлӕ уӕддӕр хъуамӕ бакусой зӕрдӕбынӕй, уый тыххӕй ма дӕу де куы нӕ саразай, уӕд дӕуӕн чи ис ӕвзӕр. Фыццаг актерӕн йӕхи хъуамӕ уырна саразой. Дӕхи куыннӕ уырна, уӕд ӕй зрителӕн куыд бауырнын кӕнджынӕ? Никкӕсы зритель нӕ бауырнджынис. Бирӕ ма уӕд уфтӕ кӕсынмӕ мӕнӕ ахауа. Мӕ дзы зритель ницы бамбарджыни нӕ. Зритель алшыдӕр уына, алшыдӕр ӕмбары. Сцена, залӕй сценӕмӕ алшыдӕр зыны. Тъиттӕ, ӕмӕ цӕцард кодтам лӕгодехы ӕпсус-махъуала. Кӕрты дуарец хӕдзӕрттӕ мын уыдис, ӕмӕ мӕ бӕхитӕ, цынӕ задис, уӕдӕ чъитъри зӕгъай, пъаминдор, лобиа, картоф ӕмӕ зелен, ӕмӕ дыргъы мыггаг. Ӕмӕ ӕрмӕст мӕ крупный рогатый скот, цынӕ мӕм уыди, Гоче, лихви, бати, цъицъира, карк ӕмӕ мӕ мелкий рогатый скот. Хъуццытӕ, галтӕ, бӕхтӕ ӕмӕ мӕ дыууӕ уарзон хӕрӕджы. Тынг худис нуазунӕй, тынг тхемаджы одаймоджы тынг яниртаджы тынг хол, тынг рассарге. Куы роль науайы, куы шы зынджиуи михосе пирахото. Ма ӕрмӕст софта хъуыды кӕн, ма ӕрмӕст ма мӕнӕй. Уымӕ гӕсгӕ алы актёрмӕ дӕр вӕйушы хъуыды гъамайын. Шал иртахо, шал кусы, шал махимова. Цисыл ме ножу, фӕлӕ Куы фӕрынчын ушницӕй. Магофтан чуножген, окей, зӕгъын Ма гӕсгӕ ирндӕр мын вӕййы хамстӕртӕ зӕн ножунӕй, фӕлӕ шос чодимок фылдӕр кусы, осындӕр окей, зӕгъын хъӕуы ножын. Растӕй куы зӕгъын, уӕд мын алкӕй хъуыды дӕр мӕ хъӕуы. Уый тыххӕй ма нӕй афтӕ шолдӕр адӕймаг цы кӕмӕ босау мӕхӕдӕг ма бофӕрсын, фӕлӕ вӕйын бойдау ӕмӕ дын зӕгъын бойдау, чи мӕ нахом афтӕ куыдоид. Ма уымӕ хъыг кӕнын нӕй гӕнӕн, уымӕн ӕмӕ вӕццӕгӕн ус адӕймаг дӕ хорз фӕнды, мӕ дын ӕй загъта, уымӕ рост нӕ фӕкасти. Усы хъуыдытӕм сбӕхусын бойдау. Ӕмӕ уый уӕлдайдӕр вӕй премьеры фӕстӕ вӕйын бойдау, мӕнӕ босаджы мӕ журджы мӕнӕ хорз уыди, мӕнӕ цус къаддӕр уыди, мӕнӕ хуыздӕр гӕнӕн уыди саразын. Мӕ усы хъуыдытӕ иумӕ рымбырд кӕн. Хъыг сӕмӕ хъыг кӕныс, сӕмӕ хъуымӕ фӕхъыг ой гойты модын исчисты журна. Мӕ сылсти хъуыды кӕнын бойдау. Мӕджы мӕхишӕн кӕмӕй гӕнӕн вӕй ройсын мӕнӕ вимы россохта. Одимоге йӕхӕдӕг хоты кӕм у ростмӕ хаудунджы сисын бойдау. Ма софтанхъал мӕнӕ фембылды вӕй. Альбинӕ куыстуарзондзинад ӕмӕ фӕлтӕрддзинадыл дзурӕг ма у уый дӕр, ӕмӕ куыд вазыгджын, афтӕ хуымӕтӕг ролтӕм дӕр фӕдары стыр хъусдард. Се ппӕты дӕр бакусы, цас ӕмбӕлы, уыйбӕрц, ӕмӕ та радон хатт сценӕйыл йӕ архайдӕй барухс кӕны ирон театруарзджыты зӕрдӕтӕ. Ахуырӕй куы рбацыдыстӕм, театрмӕ куы рбацыдыстӕм кусынмӕ, уӕд уыдис афтӕ иу сӕлдӕр роль мын уыдис, кӕсытӕй загътой мын, мӕ не сразы дӕн. Зӕгъын, нӕ, мӕ цыл абон дӕр фӕсмон кӕнын. Уый уыдис, куы рбацыдтӕн кусынмӕ, уый фӕстӕ ахӕмстӕрмӕ никуал уыди, тыххӕй мӕ бамбӕрстон ма. Актерӕн йӕ куыст у, гъей, мӕ хъумӕ, куы дӕ сӕм ӕрбасыдтӕ. Иу ролӕй куы журой нӕ, иннӕ ролӕй уӕд уӕд саразы Дӕ куыст у, гъей, Стӕй кӕд усы кармӕ куы бацӕуай мӕ усы ӕмвӕзадыл куы уай ӕмӕ ӕвзарай, уӕд ӕвзарджынӕ. Мӕнӕ хой, мӕн нӕ, ма мӕ хъӕуы. Хин комедиты зын нӕ вӕййы уыдон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ трагеди куы хъазай, уӕд тынг зын вӕййы. Зын афтӕ ма Иры мӕнӕ фӕстаг фӕстаг азты хъазыдтӕн дыууӕ трагеди Азау ӕмӕ Таймураз. Азауы хъазыдтӕн ӕмӕ тугӕйзаг чындзӕхсӕвы Гаглойты Валодяйӕн Кӕлимӕты. Дыууӕ дӕр трагедитӕ. Мӕ дыууӕ дӕр мӕ финалы моранч дыууӕ спектаклы дӕр. Маджауи, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг тынг уӕззау дӕр у. Маджы тынг зынтӕй рахизӕн. Тыххӕй мастдӕр зӕрдӕйы баззайг суӕз. Иу афтӕ фӕллад чидӕр хӕзонмӕ куы афтӕ сбадынмӕ. Иуӕджӕн дыууӕ сахатмӕ махимӕ нисса. Зын кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Комедитӕ нисса. Мӕнӕ дӕр абон дӕр ма хъаздыстӕм дыууӕ усгурмӕ. Уӕддӕр комеди комеди ма усы Зӕрдӕ адӕймагӕрдӕм дӕр бахӕссы гримюркӕимӕ, хынджылӕг кӕнӕм чызджытӕ. Зӕгъӕм, Томайӕ виппайды хатты ма хъазиккам зрители ма Уӕддӕр комедин дӕр, лӕджы баулӕфы куыддӕр фӕллойгӕ куы нӕ бакӕ. Фӕнды гыццыл роль куы вӕййы спектаклы, мӕнӕ дынджы 10 минуты ахызт куы уа, уӕддӕр фӕллой адӕймаг. Ӕнхъӕлмӕ кӕсын, уӕддӕр фӕллой адӕймаг. Мӕ роль куы ахъазын, та фӕнды гыццыл, уӕддӕр адӕймагӕй йӕхи мидӕгӕй уарзы усы цыдӕр комедио, трагедимӕ, куыд фӕндыйӕ дӕр фӕллойыс. Фӕндод ӕнӕ фӕндод дӕр джыбы фӕллойджына. Хиновтӕ зӕгъунмӕ кӕсдӕр ӕнчундӕр у. Ӕвӕццӕгӕн, зӕгъӕн ис афтӕ кӕмдӕр комеди зындӕр хъазӕн, трагедийӕ. Трагеди куыд кусын хъӕуы, бирӕ-бирӕ кусын. Комеди дӕр афтӕ хъӕуы кусын. Афтӕ ма чи зӕгъӕд, ма мӕнӕ уым цъусдӕр хъӕуы, кӕсыдӕр жанры цъусдӕр хъӕуы кусын, мӕ уым та фылдӕр хъӕуы. Нӕ. Кӕд дӕ фӕнды ма дӕ фӕлгонц хорз рауайа, уӕд хъуамӕ иуылдӕр джах бакусай ма иннӕыл дӕр ма ӕртыккагыл дӕр ныхас дӕр нӕй. Куыд бакусай, уый сценӕмӕ рахӕсджын ӕмӕ зритель фенджынис. Нӕ фӕсайджын зритель ма адӕймаг йӕхи дӕр нӕ фӕсайджын. Ин сценӕмӕ куы рахизын ма стӕр сценӕ ахъазыдтӕ ма стӕй ахызтӕн кулисӕмӕ нӕ ма сценӕ фӕсис. Уӕдӕй адӕймаг ардыгӕй тынг хаты мӕнӕ ам хорз нӕ уыдис. Мӕнӕ ам раст нӕ уыд, мӕнӕ афтӕ кодтаид, мӕнӕ афтӕ адӕймагӕн йӕхинымӕр куыддӕр уарзы дыккагӕй усы сценӕ. Мӕ афтӕ дӕр вӕй мӕ спектакль фӕсис, мӕ хӕзамӕ фӕсӕн, мӕ хъуыды кӕнын. Нӕ, абуройгун нӕ дӕн. Мӕн афтӕ никуы дӕр вӕййын байдау, ӕвӕццӕгӕн уый дзӕбӕх у. Мӕ мӕнӕ тынг райгондӕй баздадтӕн сӕ тынг хъазыдтӕн абон. Нӕ, ахӕм дӕр никуы вӕййы. Мӕ хорз у. Адӕймагӕй хатт зӕрдӕ мӕнӕ кӕм нӕ ахъазыдтӕ, кӕронмӕ кӕм дӕ бон уыди хуыздӕр саразын, фӕлӕ нӕ сарӕзтай. Мӕ уый зӕгъӕн нӕй, мӕ мӕнӕ цыдӕр ӕххуыс у. Алы спектакль дӕр иухуызон никуы спектакль. Но зӕгъӕм, иу спектакль систам ма иуӕй иннӕ спектакльмӕ алы хатт дӕр вӕййын байдауы ӕндӕрхуызон. Никуыд уымӕн ӕмӕ адӕймаг кино нӕу мӕ мӕнӕ систой мӕ мӕнӕ афтӕ нӕ. Ахуыр ма куы кодтон, уӕдӕй фӕстӕмӕ мын усы бӕллиц. Фӕнды мӕ тынг Фатимӕйы хъазын, Костайы Фатимӕ. Мӕ ныфс ис, нырма ӕмӕ мӕ фӕндгӕ та уымӕн кӕны мӕн. Уӕддӕр Къоста, Фатимӕ, ахӕм хъуыстгонд поэмӕ. Усы уарзт, усы хъармдзинад, усы фӕнды мӕ йӕ банкъарын, усы йӕ фӕлгонц сценӕйыл тынг мӕ фӕнды. Альбинӕ йӕ цардӕмбал Тедеты Андреймӕ дӕр ахуыры рӕстӕджы базонгӕ ис. Сӕ зӕрдӕты райгуырд иуыл тыхджындӕр ӕмӕ рӕсугъддӕр ӕнкъарӕн уарзондзинад. Уымӕн та ис стыр тых. Уарзондзинад райгуыры рӕсугъд сыгъдӕг зӕрдӕты. Альбинӕ ӕмӕ Андрейӕн абон онг дӕр ирдӕй судзы сӕ уарзты сыгъдӕг цӕхӕр. Андреймӕ базонгӕ стӕм театралон факультеты куы ахуыр кодтам, уӕд. Куы рбастис, уӕд ӕй хорзӕй хъуыды кӕнын, куы рбастис, уӕд роззаг йӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис. Афтӕ ицъус рӕстӕг рацыдис, мӕ лесӕст рывӕрдта. Мӕ хивӕдӕй обумӕстӕн иумӕ. 7 азы ӕмбӕлдыстӕм. Райсом, уӕлдӕр ма куыд загътон, афтӕмӕй райсомӕй изӕримӕ кодтам ахуыр. Мӕ иуылдӕр уыдыстӕм иумӕ, нӕхъӕн курсӕй райсомӕй изӕрмӕ иумӕ. 7 азы ӕмбӕлдыстӕм, стӕй басырдыстӕм. Куы басырдыстӕм, уӕд кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, олсынон нӕ уыдис. Фӕлӕ бинонты сырды сӕйраджыдӕр у уарзондзинад ӕмӕ ӕмбарындзинад. Уымӕй сӕйрагдӕр ис. Тынг хорз адӕймаг у. Стыр ныхӕстӕ нӕ кӕнын. Бамбарджын дӕр цыфӕнды хъуыддаг дӕр, цыфӕнды ахӕм никуы уыдис ӕмӕ йын цыдӕр загътон ӕмӕ нӕ бамбӕрста кӕнӕ цыдӕр. Тынг фӕлмӕн адӕймаг у, тынг. Астӕккӕимӕ кусӕм, театры кусы уый дӕр. Мӕ куыст дӕр ӕмбары. Тыххӕй мӕ Зӕнджынодимӕ куы нӕ уойт, уӕд мӕ куыст дӕр не мборид. Уӕд мын зӕгъид, мӕнӕ ма хӕжор сподуйт хемохан куыстмӕ, олкӕсы нӕлгоймаг нуоздженис. Не зонын сӕмӕ, фӕлӕ ирӕттӕм ӕддӕр куыддӕр уи, ду мӕнӕ актриса дӕ усмӕ куыддӕр мӕсыдӕр. Мӕ мӕ куыст дӕр тынг ӕмбары, исты куы вӕййын байдау репетицимӕ мӕм кӕсы кӕнӕ сыдӕр, уӕд ӕй бафӕрсын, мӕнӕ уый куыд у, кӕнӕ мын йӕхӕдӕг зӕгъын байдау, мӕн афтӕ хуыздӕр уыджини. Мӕн йӕ хъуыдыйыл ууӕндын, уый тыххӕй ма мын ӕвзӕр нӕ зӕгъджини. Зонын ӕй, ма мын ӕвзӕр нӕ зӕгъджини.